Mäin Numm ass Bérénice Boxler an ech sinn Achtsamkeitstrainerin. Mir sinn hei um Wellbeing Trail am Natur a Geopark Mëllerdall. Wéi praktizéiert een Achtsamkeet? Ganz einfach, sou wéi een elo grad ass, einfach eng Paus maachen, Stopp maachen, innehalten. D'Fro stellen, Wat erliewen ech lo grad? Wat ass present an dësem Moment? Dobaussen, dobannen, also dobaussen, Natur, Situatioun, Persounen, mat deenen ech zesumme sinn, an dobannen, Kierperempfindungen, Gedanken, Emotiounen. Wat ass lo grad an dësem Moment mein Erliefnis? Wat ass d'Liewen lo grad? Wat ass Achtsamkeet? An dozou brauch een keen Werkzeug, dozou brauch een näischt kafen. De Kierper geet duer, sou wéi en lo grad ass. Et kann een alles achtsam maachen, spadséieren, iessen, sech mat Kollegen ënnerhalen, op d'Aarbecht fueren, E-Mails schreiwen, Sport maachen, alles. Geet drëm wéi een dat mécht. Wou ass mäi Fokus? Wou ass meng Opmierksamkeet? Sinn ech wierklech mat Kierper an Kapp bei där Saach, déi ech lo grad maachen? Dat ass Achtsamkeet. An dat einfachst fir Achtsamkeet ze praktizéieren, ass mol fir d'éischt an de Kierper ze kommen. Opmierksamkeet an de Kierper. Wat spieren ech lo grad? Wat ass lo grad am Kierper? Well Kierper ass ëmmer an der Gegewaart. Dat heescht mat dieser innerer Pause, de Pauseknapp, dee mir maachen mat der Achtsamkeet, ze kucken, wat ass do hei? Wat ass lo grad mäin mäin Erliewen? Aus deem entsteet eng bewusst Decisioun, wat maachen ech lo? Wat ass lo sinnvoll? Wat ass lo schéin? Wat ass lo hëllefreich? Wat ass lo gefrot? An dadurch ass d'Achtsamkeet sou nützlich, well mir fir d'éischt kucken, wat ass, wat ass lass? An dann ganz bewusst an sinnvoll an mitfühlend an wat och ëmmer gefrot ass, eng Decisioun treffen. An der Natur Achtsamkeet ze praktizéieren eegent sech besonnesch gutt, well mir ganz séier aus de Gedanken erauskommen an déi direkt Sinneserfarung, direkt mam Kierper, mir gesinn, mir héieren, mir richen och, mir spieren och. An gleichzeitig ass dat eng immens Entspanung, zum Beispill fir d'Aen, wéi mir ëmmer gewinnt sinn op en Ecran ze kucken an do eng Kéier an den Himmel ze kucken, an d'Beem ze kucken, an déi Weite ze kucken an och déi déi Langsamkeit von der Natur, och de de Changement, Joreszeiten, fir einfach d'Liewen ze beobachten, esou wéi et elo grad stattfënnt an wierklech anzudauchen an d'Natur, dat ass wierklech mat mat Kierper an Geescht, dat ass Achtsamkeet.